Aku ngai bula tu ukai gaga ku demi content ataupun demi views nama semua. Bai Timo. Tampau ku dulu guys. Nyin single nyin. Nya single. Ngirup saja guys. Ngirup Salam kenal, baru kenal Tanya siapa budak tu nakal Aku datang dari Sarawak Tempat asal Dayang Nofaizah Tipu kalau korang tak tahu Banyak sudah orang yang tahu Tapi dorang semua buat-buat Macam dorang semua tak pernah nak tahu Good morning everyone, selamat pagi semua ngagai kita semua. Oh, bisi kita meda tu malam, bisi meda kita, kita meda tu pagi. So, kali tu aku ngaga video lain mimit, enda ga lain, nadai kelainan tu sebenarnya. Okay, kali tu adalah vlogging my daily life. Okay, ngagai kita ke ngai nemu pasal daily life aku, kita boleh skip video tu, enda perlu meda pun video tu. Video kali tu aku cuma share nama tiga pengawa aku sehari-hari, nama tiga gaga aku, okay, selain daripada ngaga video. Tapi anang irau, okay, aku ngaga vlog tu bukan hanya ngaga vlog, aku akan ngaga video-video bukai pranks, And so on, kita boleh mendapat intro aku, okay? Aku akan ngaga macam-macam video dalam channel aku tu. Okay, sebenarnya aku minta ampun tanya mak uh, bisi awkward mimit, bisi cringe mimit video tu. Laban tu adalah first vlog ku. Okay, this is my first vlog. Vlog video ni biasa sebenarnya. Okay, video masuk ke tu bakal video jenis-jenis ataupun video social experiment ataupun pranks, okay? And then akan aku campur ngau, ngau vlog aku kak. Let's And guys, this coffee, okay, coffee tu CEO coffee, right? Aku ngirup kopi tu setiap hari. Sebab bagi aku kopi tu rasa ya nyamai, ngau ya mempunyai ganoderma, okay, kita kepada yang mempunyai uh, something yang boleh hangat tubuh dia. Okay, kita breakfast dulu sebelum kita berjalan kini-kini ataupun nama-nama program sehari tu aku pun nak nemu. Okay, kita empu meda udah tu lagi. Okay, aku tiap aku nak nemu. Okay, maya tu aku belum nemu. So, kita makan dulu. Aku ngai bula tu ukai gaga aku demi content ataupun demi views nama semua. Tapi tu agak lucu lah bagi aku laban tu first vlog ku and tu first benda pelik tetemu ku sepanjai aku makai mi ikan nama. Can you guys see this? What? This thing. Ari alam mi ko tu tadi, ari alam mi ko. See? Asyik aku nak makai habis. Tetemu kalau meda meda kesan guring iya pun kena guring. Tu ukai untuk ku ka nambah view ku ukai untuk ku ka clickbait kita. Tu betul-betul terjadi okay. Dalam mi aku tu tadi. Aku, aku baru makan setengah ya. Tanya aku meda benda pelik dalam mi ku. Oh my god. Tu benda paling uh, benda paling pelik untuk start ke hari tu. Nama lagi utai datai sehari tu lagi. 2 hours later. Okay, hello guys. So, diatu aku ka ke Lipak. Okay, betemu dengan bala kawan ku. Bisi Timo ba dia lagi. Diatu jam diatu jam 2. Kita di tengah hari ku nadai pengawa duduk ba bilik aja. Nama tu aku ngambi vlog ku duduk ba bilik aja. Sapa ka meda ku duduk ba bilik aja. So diatu we going to satu tempat iya nya tempat favorite uh, kami. Eh, kami sekaban selalu lipak enggau tempat favorite kami ari school sekula menengah agi. Okay. Tempat tu ba dini kita meda. Aku ngai madah ngai ke lagi penuh ba kita. Bukai sebab ke ka meda kami tapi sebab ka makai tadi lebuh tadi iya nyamai. Okay guys, so diatu kereta ba endur ke padah ku nya. So uh, tempat tu adalah tempat favorite kami. Kalau meda ba belakang nyin. Tu ku menari puchok-puchok. Segeng, segeng. Segeng. Jadi vlogger ke dia Lawa, lawa. Segeng. Segeng. 12 seconds later. Okay, so diatu kami baru habis lipat ba kedai. Okay, diatu ka ngulu ke Cina tu ke meli screen protector ya. Kedai tu adalah satu kedai dini uh, dia boleh repair telefon dia, dia boleh eh, aku recommend lah walaupun nadai nadai di recommend walaupun nadai dibayar untuk review sudah tapi aku review sudah cukup mana. Okay, so dia tu kami nganjung Roy, okay. Roy uh, nganjung telefon ngadu ke nama screen protector ya. Okay. So Ba din lagi kita meda ke di kedai nya. So kedai tu ba Sibu guys. Enti kita tetanya-tanya kedai tu ba dini. Dini mai mai betemu ka. Nganti ku pulai lo. Ku nganti nuan pulai. That you were mine. Together with the fire. Record eh biar public. Pada. So kami dah datai ba Hito. Okay. Tu kami udah datai ba Hito. Kita boleh meda kedai belakang aku tu lagi. Right. Tu kami dah baru je datai ba Hito. Ni mana berada? Oh, lawa magang tu. Nak tu ngomik ngomik. Dia tak yang transparent lah. Bagi ku mana tau? Tu bukan kau. Ngai konti bukung deh. Alah, sama-sama lah. Ngai. Siapa? Ya bisa color DC mana? Ni ada. Tau Space Collection. Eh, ah itu kau deh. Itu lah wah. Oh, buka. Dia tu sirat benung ika. Sirat. Kau pun telefon ada berita. Kau pu 7 plus. Makanya. Tapi kau pun dah mana lah. So aku nang ikat kau. Aku bersyukur atas apa yang kau ada. So kedai tu adalah kedai bagi aku. Dia punya choice lah, dia boleh tukar dia pun screen protector apa semua. And syarat itu pun boleh tahan pekerjaan syarat itu pun okey. Yang ambil cover untuk AKS Max. Oh, ratu. Dah. Mejal. Baka TikTok lah. Alright, so Reto berhabis dari Hito. Okay, so kita boleh Hito nanti kita akan ngadu ke telefon kita. Siapa-siapa ke dia abang Sibo, kita boleh Hito ngadu ke telefon kita. Confirm mana? Okay. Alright, Reto kami ke ke uh, rumah siko kawan ko. Nai, bukanya. Mana kau muka ya? Baik Timo. Tampau dulu guys. Now dia tu kita datang ke rumah kawan aku, tempat noleh daripada. Okay. Copyright, copyright issue lagi. Okay, so bawa kami lama itu cuma lipat-lipat je psycho. Okay, so question and answer. Saya ingat kita mesti nanya aku sedikit soalan. Okay, tanya kita berapa berapa income aku. Okay. Buat masa tu aku baru bisa income, aku baru demonetize. So baru boleh nama-nama. So jadi untuk yang masa akan datang mungkin akan demonetize kak. And hopefully kita hopefully kita terus support my channel, okay? So daily vlog aku akan terus ngagak untuk masa aku nak ngagak video bukai. So untuk vlog tu, untuk video tu aku ngagak vlog dia. Tapi ni pulang ke kita akan mendak ataupun nak. Right? Kita mendak aku share my videos. Tapi Europe tu jaga. Europe saja. Tahu. 16 16. Jadi 30. Nah, ya, lihat jai. Saya jai apa? Beli. Nah jai sebenarnya bang. Ngagak mukbang. Saya jai lain lah. Halo. Okay guys, so ni aja vlog aku bakal kesari tu. Okay, so untuk next time aku akan agak vlog punya lagi. Untuk masa tu aku akan agak setakatnya aja. Untuk sehari tu, okay, itulah aktiviti aku sehari tu. Saya benung agak something buat belakang. Alright, so don't forget to subscribe to our dalam channel tu. See you guys in another video. Bye.